i hun uh dak 2 le kim tan ci ahihna hi, dakkal 1 le kim hu bel bang nei lai hi na ka thei a, bangteng hileh i tuni a dinga hun tawpna, hun nihna pen hi ahihna hi, i a nau nin hiam bang hiam om lo hi ciangin ahi, conductor pa na hon gen mah bangin ah bangci hiam khat ahi, i hun hong pelh khak zenzen le leng program bawlte na i hon theisiam uh hen lan, huai banah i hiai ang paikhawmte leng dawh zo takin ah i thugente ah i bil hon na dawhsak leu cin cih kha i ka hon ngetna masa ahi a. Huai cih ziak ahi, i sawt a sawt hon gen dia kisa le hi tuan lo ka hi. I cih mah banga gen sau ut bang, i khenkhat bang hong om kha thei cih ziak ahi ka hon gen malawk ut ahi a. Bangteng hileh nuam i sa a, tuailai ngen, thahat ngen i hihna hi, i hih peuhpeuh ah i fel a, a nuam a. Lasak bang leng a nuam a, thugente bang leng a nuam a, huci lo kimuh khop himhim bang leng hi, i nuamsakin a ka sak thawh mai a ken, i mimal takin ah, i na hong dam maw e bang e cihte hi va gen kei le hang leng hi unaute tawh kimukhawm cihna hi nuam ka na sa a, no leng huci mah bang a nuam na sak uh ka gingta a. I bangteng hileh, huaite khawng va gengen mawk le hang, i thugen ut pen hi, i gen a ding hun hong tom hiaihiai ding ahihna hi, sau ka hong pau nawn kei ding a. Tuni in ah thupi hoih tak mai makaite in ah hon bawlkhia uh a, i theme uh i theihsa uh ahi a, Khrist a vualzawhna ahi a. Kua hiam khat ziak hiam ahih kei leh ei hatna hiam ahi zaw lo a, huai Jesu Khrist a om, huai vualzawhna pen hi en Jesu Khrist i kikoppih tawh kiton a hi, ama kipan a vualzo ding a, tuailaite mi hiai ang paikhawm tam mahmah i hi a, hiaite lakah 50 bek a percent dan in ah en le a kim khat bek in a hamphatpih le hang leng hi, i mimal mal ah hamphatpih thei i tam ding banah inn sungah hi in ah saptuam sungah hi ta leh hi, hiaite in ah hi, i a zelh phak dingte bang i ngaihtuah ciangin ah hi kithalawphuai i ka na sa a, ka na kipak mahmah a. I tuailai hiai zahzah om i hih dan bang leng hi tuni in ah i phawk thak in ah a om a. I mailam hun bang a leng hici bang programte hi makaite in ah hi, i a hon sai toh ngei uh leng i lamen a. Huai hun ciang a dingin leng hi tuailaite hi tuni a tel kha lo bang le om lai ding in ah ka gingta tham a. Huaite tawh tamzaw sem Pathian thute a bil dawh thak in ah, ngaina thak in ah, poimawh ngaih thak in ah, hici bang hunte kia hi lo in ah biakna hunte mahmah. Huai cu i omna mun congregation te ah biakna hunte leng hi tuni bangin ah pi bawl le hang cih ka hon cialna masa hi leh ci hi. I ka hon gen lai ding a, i kei gen ding a kipia thupi ahih leh valno duhgawlna, sa-utna tunga vualzo cih ahi a. Timothy laikhak nihna bung 2 cang 22 pansan in ah ahi a. I ka thugen, i tuni a i ka hon gen ut dan, ka hon paipih dek dan ahih leh Lai Siangtho pen hi tam lua lawmlawm i va bansin zelzul kei ding a, i bang a huai Lai Siangtho khat le nihte pansan a hi, hiai valno duhgawlna tawh kisai lakah sa-utna cih i huai pen hi a no nel zaw a hong kigen ahih kei leh specific zaw deuh a hi, valno duhgawlna tampi om theite lakah huai sa-utna pen hi tuni a gen ding a kisa i hi a. Huai kawmkawm in ah i va sawkkhak ceuhceuh bang leng sa-utna ah leng tel kha napi a, i Lai Siangtho in ah i a khialhna tuam tuan hi lo a, i bang a i a ci tuam zaw deuh a, ahih kei leh i sapau in gen leng a aspect tuam zaw deuh a hon gente bang etsakna dan in ah Johan laikhak bangin ah pau le hang sa-utna, mitutna ahih kei leh lah damsung thupina cih bangin ah hon khen a, huaite bang leng i a bang a huai cang mahmah pansan bang a leng ka hon gen suk a om ding a, i ka hon highlight masa ding a, tuailai ngen i hihna hi hoih taka i lungsim i na piak a, i na pan theih nadingin ah i cangtel pansan kawmin ah hi sa-utna tawh kisai huai valno duhgawlna om theite bang hi hiam cih hi sutsut dih hi a. Hi mah leh a vek a bel va en man lo dih. Bangzah hiam tu khangah ei lakah i ci ding a, tena i buaipih deuh, hon sukha deuhte hi i sau zaw deuh in ah i gen dih. Huci lote hi i gen thawh lel ding a. Huci a hon gen suk ding a, i hiaite ahi cih gen suk kawm a hi, i huai ah Khrist mah tawh pangkhawm a, huaite i mualsuah dih dan, i vualzawh khum dih dan, ahih kei leh hinkhua hoih tak a Jesu Khrist a vualzo hinkhua i zat theih nading a, i zingkal a i na gensate tam khop bang hon sem ding ka hi. Maw, huai zawh i hun in hon daih leh huai a vualzawh tungtuanna ding a i pan i lak ding dante, Khrist tawh ahih kei Pathian tawh pangkhawm a, i Lai Siangtho in hon sinsakte bangzah hiam gensuk ding, hucia hi a vualzawhna lam pen hi hon hah gen kha khol lo mai thei, a ziak bel zingkal a i gensa a le set theih lo mahmah hi cih i ngaihdan ka neih ziakin ah, hucia hi hon paipih ding ka hi cih ka hon pulak dan ahi a. Valno duhgawlna, ahih kei le sa utna cih tawh kisai hi kei le tuailai naupang lai mahmah ka hi a, ken leng ka maituah gige ahi a. Huai ahihna hi, tuni a kei in hiai a ka hon genkhiatte bang hiamte hi no ka hon ngawhna hiam hi pah citciat lo. Ahih kei le lah, kei a kipan a bang hiam cih ziak a ka gen le hi pah citciat khol lo. I kim le pam ah om ahih ziak a i gen bang le hong om ding. Huai ahihna, hun khenkhat ah bang a, hici bang thil i gensuk dite biakinn bang ah kigen mengmeng khol lo ahih ziak a hi, Pathian thu lah hi veve kawm a zahmawh lam thil bang a leng hi hong pai kha bang le om kha mai thei. Huai hun ciang a hi, a naupang lam zaw deuhte in ah a na mat zawh kei uh le leng, i tup pen tak cu a na picing zaw deuhte in ah hiai khuavel khanghuaina lak a, ei pen hi a vual tungtuang mi i hih theih nading a genkhia ut, i mhet lo a hi hon gen sawm ka hi a. Huaiziak a hi a ngaikhiatute in leng hi na na theihsiam ding uh i cih ka hon gen malawk hi lai leh i ci a, bangteng hi leh i cangtel i sim phot uh a. Timothy laikhak nihna bung 2 cang 22 ahi. Bung 2 cang 22. A tunglam a kipan, hong kipan suk in ah, hiai ah a hon gen cu bang, himahleh valno duhgawlnate taisan inla, lungtang siangtho a Topa lo peuhmahte lakah diktatna, ginna, itna le lametna delh in, ci ahi a. Hiai ah kei gen ding a piak cu valno duhgawlna laka sa utna ci ahi a. Hiai sa utna i gen ma in ah valno duhgawlna kici, sappau et ciangin ahi bang hiam i cih leh youthful lust a kici a. Nidang khawngin a i theih loh ziang mah a diam ah lust a kici himhim ciangin ah a hoih lo lam, a thanghuai lam, ahih kei leh a sexual lam himhim te bang kia kikawksak kha in ah ka thei a. Huai kha a na hi het lo ahi cih hi, hiai ah lust, youthful lust a cih pen in bang gen hi hiam cih ka hon gen masa ut a, sa utna pen gen hi nai lo in ah, huai sa utna in ah a tun khop ahih kei leh lah i tunga om i ci ding a. Huai cu valno duhgawlna i cihcih pen, tuailaite in ah tua i thupi uh, huai i taisan ding i cih pen bang hi hiam i cih leh, den a i cih mah bang a huai ah thanghuai lam kia hi zenzen lo in ah, a Greek pau e bang e te ka gelhna kon gen kei ding a, a thei lua le i hih loh tawh. Sappau ah, tamzaw tham in ah sappau in gen leng cun a theihna ding uh ahi leleng. Sapte hi lo hi na, ei pau in ah ka hon gen ding a, a va gen loklok bang leng hi i zat ngei khol lo ahi tawh. Hiai valno duhgawlna i cih ciang a hi bang hiam khat tomkim takin ah ka hon gen ding a, tomkim taka gen a cu bang hiam i cih leh bang dang hi lo in ah bang hiam khat a tangpi a Pathian deih loh lam hi sesete va lunggulh a va deih tuntunna kha tuailai duhgawlna hi ahi cih kha tuni in a thei thak liang i ci a. Huai in ah hon tun khop khak theih cu bang, den a i cih mah bang a numei khat va etlahna kia hi zenzen lo. Huai tuailai khat i hihna dungzui a, huai Lai Siangtho tawh kituak lo bang hiam khat ahih kei leh sa utna lam ah i tupi ahi in ah gen suk hi ta lehang, huai ah sau van thuk, thuk va lut nai lo in ah, hel utna lungsim bang, ahih kei leh i thupi ding le hong hi kha kipilsak utna lungsim bang, huaite hi mi ngihna dungzui a Pathian hon siam dan le hi kawmkawm napi a, huai i phut toh dingte, tuailai duhgawlna hon cihna san ziak le huai ding mah in ah i gingta. A ziak bel huai tuailai i tuk kiton a hi ei a kipan a hong om, huai Pathian in a hon siam dan ngeina, sappau in gen leng procreation a ci, huai cu mihingte kia gen tak loh ganhingna tawm khang i ci diam ah ci, ahih kei leh lah ta le nau nei sawn ding a thupiak vualzawl a om i hih tawh kiton a, huai ding mah a siam i hih tawh kiton a, huai ding a poimawh ci khahna ah i lungsim ah huai pen Pathian in ah a thupiak pen a tangtung theih nading ah hong om mah ahi maw le. A om kei leh cu mi bang lo kihi ei ve, siang taka gen a. Huai dungzui mah ahi, huai tawh hong tonkhawm thil tampi hon picin dungzui a, huai ah eite in leng nu le pa kipan a ka khia a, ahih kei leh lah khangsawn hong om a, eite in leng khang i hon neih theih nawn nading a ta le nau neihna kia hi lo. Huai ta le nau neihnate etkolna ding a lungsim ah picinna tuamtuam, nu le pate kia tung a kingat hi nawn lo a, ei mahmah in ah innsung khat din thei ding a lungsim ngaihtuahnate le hong kikheng lamdang. Huaite tungtawn mah ahi a ci tuamtuam khuavel lamah Lai Siangtho Pualam a gen ding hi ta lehang, ut le dah in om leh leh poi kha kei mah inteh. Hi leleng Khristiante i hihna hi Lai Siangtho in ah hon na phalsak tan, Lai Siangtho in ah a kihhuai a na cihte, ahih kei leh tuailai a ding a kilawm om dan a na om, huaite hong om mah leh, huai ziak tak mah a Paul in ah Timothy kiangah tuailai duhgawlna taisan in a na cih maw. Huai i thupi pen hi gen ding i hi a. Bangteng hi leh i gen ut pen tak cu huai youthful lust kici pen, tuailai duhgawlna pen hi, duhgawlna ci teng. Huai cu ei hamphat nading hiam, ei sa utna hiam, nopsak nading hiam hi kha ta ve. Ahih kei leh thadahna e bang e cihte bang leh tampi hong tun kha ding ahi cih thei thak lehang. Hi leleh a tangpi a gen in ah, hiai in ah a gen nop a dang hi a muh theih cu, den a ka hon gen mah bang a sapte in ah concupiscence a cih uh. Huai cu bang dang hi lo a, bang hiam, bang hiam, bang a hi ci-in a gen zaw ni. Tuailai duhgawlna i hon cih nawn ciangin ah, den a i cih mah bang i khantoh dungzui a, huai ei a hong om puberty stage i hon tung tawh kiton a, huai curiosity te hong om, ahih kei leh a ci tuamtuam kikhek hong om, i lungsim leh hong kikhek, huai tawh kizawi tawn a, bang a, sapau in gen leng strong sexual desire leh hong om ta uh hi cu. Huai in ah hon tutkhop khakte tengteng, nu le pa hi nai lo a, huci bang ngaihtuahna lungsim ei a hong lut theite, thanghuaina ci tuamtuam, kingaihna ninte, ahih kei leh mahni kia ah huai thangtatna i hih theihna ci tuamtuamte, i et theihte, i khoih theihte, i muh theihte, i zak theihte, i sim theihte, huaite tanpha leng huap kha hi cih ka hon gen ut masa a. Etsakna dan in ah, hiai tawh kizawi tawn i ci diam ah, hiai tawh kibang in ah thumal a na zat duhgawlna, huai cu lust i ci diam ah, valno duhgawlna, Lai Siangtho mun bangzah hiam ah na kigelh a. Hi napi in ah Romte kia mun khat hon en zual ding a, etsakna dan a i theihsiam nading in ah Romte bung 13 cang 14 ah hici in ah hon gen a. Romte bung 13 cang 14 ah, Topa Jesu Khrist in kithuam zaw un la, na sa duhgawlna uh picin dingin bangmah kibawl kei un. Hiai leng na sa duhgawlna uh picin dingin a na ci a. Korin laikhak, Korin khuate in ah a na maitawl thanghuaina e bang e te i theihsa hi a. Huaite pen hi Jesu Khrist a kithuam a, huai sa duhgawlna mihing in ah i neihte pen hi picin lo ding. Ahih kei leh lah huaite picin ding a, bang a lampi zong lo ding. A na hasot mah bang ahi, huai a na gen thumal mah hi, tuni a i thupi ding ahi. Huaiziak ahi tomkim taka gen a cu, hiai valno duhgawlna i cih cu, den a i cih mah bang a bang hiam khat, Lai Siangtho tawh kituak lo lam a ei tuailaite in ah i lunggulh tuntun, ahih kei leh ei hon susa tho theite, nopsakna hon pia theite genna hi maw, cih hi i ciamteh masa lehang i ci a. Huai banah, a banah i etsuk nawn ding cu bang hiam i cih leh, i thupi ah sa utna tungah, huai cu bang a, sapau ah i gen leh lust of the flesh a cih. Huai sa utna pen bang hi nawn hiam? Huai bang a, youthful lust a nuai ah, a specific zaw deuh a, ahih kei leh lah huai nuai ah hiai hong pai nawn cu sa utna i cih pen cu bang hiam i cih leh, bang dang hi lo in ah, a hon gen khak dan, a hon kawk khak dan, den a i gensate zat theih tampi om mah leh, Lai Siangtho pansan in ah ka hon hilhcian ut a, a dang le zaw lam ci tuamtuam a gen theih mah leh. A masa in ah Kolosate bung 3 cang 5 kon sim deh. Kolosa bung 3 cang 5-na a kipan bangtan hiam maw? Bung 3 cang 5. Huci-in nomau a leilam thil deihna omte that un. Kingaihna, nitna, hukna, utna gilo, huaihamna, huaihamna milim biakna hi, biakna ahi, a na ci a. Hiai leng den a i cih khak mah bang hon kamzeh zual leng Kolosate kiangah that un a na cihna sese ziak bang a leh, huai a ei a om ahih ziak a maw, huai om ahih ziak a kha i thah ngai mah ahi. Huai pen kha mihing ah a om mah ahi, tua tuailai duhgawlnate i cihte hi mi tengteng in a nei ahi cih masa in a thei thak lehang, ei kia hi lo ahi. Hi leleng a lampi ding suahtakna om lo hi lo, tuan lo ahi, Jesu Khrist tungtawn a. Hiai a kipan a i muh theih cu leilam thil deihna omte, ahih kei leh huai cu sa utna tawh kisai a hon gen cu bang hiam i cih leh kingaihna maw, kingaihna hon ci suk a, sapau i leh fornication a kici a. Fornication a kici a, hiai cu bang hiam i cih nawn ciangin ah bang genna hiam i cih leh thangtatna, numei le pasal sex lamah kipolhna thu lam a hon gen a. Huai ah numei khat in ah nupa hi lo a, pasal khat tawh nupa bangah a hong om khop uh leh huai lam le a gen a. Huai banah numei khat a hong kizuak leh le a gen a. Huai banah sum muh nadinga kizuak hiam khol le va kizuak hi sese kei lele, ama taksa pumpi tungtawna, huai ah a taksa pumpi tungtawna aman ah bangci ci hiam ah limlak tungtawnin hiam, ahih kei leh banga tulai danin a gen hi ta leh video call tungtawnin hiam, video tungtawnin hiam, huai ah sum muh nadinga amah a kizat leh huaite leh a uap kha a. Huchi lo, nungak le tangval a kingai a, huai a kingaite na nupa omdan ding a kibawlte, ahih kei leh Pathian in a huai a siam dante pen hi, a hun ma a va zatnate, huai lunggulhnate, ahih kei leh huchi bang, banga va cinnate, i ci diam ah, ahih kei leh gen sau le hang, mimal a numei in a pasal hi ta leh kua hiam khat in a huchi bang thilte a tangthu hiam ah, ahih kei leh etthaw ah, muh theih ah hi ta leh, huaite bang a hong hih ciang a hi, banga hiai fornication in a tun kha ahi a, huap kon liansak lo kha diam ah. Huai banah hon gen nawn chu nitna, ei pau a nitna, sapau leh uncleanness a chi a. Huai chu impurity ahih kei leh taksa lam kia hi lo a, siangtho lohna maw, siangtho lohna hon gen nawn ahi. Huai in a lungsim lamah siangtho lohna, huai banah taksa lam mahmah siangtho lohna. Huai in a hon uap khak nawn chu bang hiam i cih leh, nek le dawn thu kia hi lo in a, ngaihtuahna ah, huai ah mi a ding a siatna va ngaihtuah ah, ahih kei leh mi va hazatna bang hiam le hi kha thei. Hi leleng, i gen uh nawn khat chu, hon tun khat khat chu bang hiam i cih leh, lungsim a thanghuainate, numei le pasal kal tawh kisai ah, huai banga utnate ziak ah hi ngaihtuahna gilo tampi om theite banah taksa mahmah en ah huaite i va sepsuahna leng hi sian lohna hi. Maw, huai banah tep le muam ah taksa pumpi kisukbuahnate leng hi tham ahi cih i thei lai le hang i ci a. Huai banah hon gen nawn khat chu bang hiam i cih leh utna gilo lo deuh, hukna a hon ci a. Hukna a hon cih banah utna gilo a hon ci nawn a. Huai zawh ciangin ah huaihamna a hon ci a. Hiaite hi, a vekin ah va gen suk dondon le hang, i hun hong sawt lo ding in ah ka gingta a. A banah ka hon gen suk uh lai chu bang hiam i cih leh khat ka hon gen lai ding a. Utna gilo, utna gilo a hon cih. Huai pen hi ahi a. Huai utna gilo kici tuh, lamci tuamtuam a lak theih mah leh tuni a en hiai hilhciatna dan a hiai Lai Siangtho pansan i hihna, a Lai Siangtho a context mahmah in leh huai lei lam a thil deihna omte that un a cihna hi tun kha lo tuan lo ding in ah i gingta. Huai chu den a i gen khit mah banga hi, bang hiam khat i banga i affection i neih, huai i duhgawlna tungtawna hi va ut tuntunna pen gen mah ahi tham a. Huai chu bang Lai Siangtho tawh kituak lo mah ken, numei khat tawh kisai ah i pasal ka hih leh huai numei khat tungah utna gilo ka neihna bang le hi kha thei. Numei in le hi tho, ahih kei leh omdan kilawm lo tampi thanghuaite, huaite ah leng hi kha thei ahi. Maw, no nel a va gen nai lo di, a tangpi hon gen suk lai ka hi cih i thei ding a. Huai banah a uap khawmtu dingin ah Jesu Khrist in leng hi hiai tawh kisai a khemna na tuah den in leng i gen khin ta a, a ci a hon kikhen ahi a. Heno nel taka a tuah teng va gen theih hi khol kei, hi khol lo ding hi ahihna hi. Johan laikhak khatna i cihna hon gen a. Johan laikhak khatna bung 2 cang 16. Bung 2 cang 16 ah hon gen chu bang a leh, i ngaihtuah ding chu mihing in a khemna i tuah ciang a, ahih kei leh huai valno duhgawlna in a hon tutkhop khak chu hiai teng in a hon tunkhawm kha ahi cih i hon gen un masa. Khovel it kei un la, khovel a thil omte leng it sam kei un. A masa hon gen chu, cang 16 ah, khovel a thil om tengteng, sa utnate, khatna sa utna maw, a nihna mit utnate, huai banah damsung thupina limte a ci a. Hiaite hi khelhna kikhen dan i ci diam ah, den a i cih mah banga, a tuam liailuai dan hi kei leleng hi, a pai dan i ci diam ah, dan et a hi khen theih dan a muh ahi a. Huai chu bangci dan in ah i mu thei a i cih leh, sa utna tawh kisai ah i hon etsuk nawn ciangin ah, a tangpi in ah sa utna i hon cih ciangin ah, den a i cih mah banga sa utna in ah a hon tunkhop khak ka hon gen suk nawn ding a. Huai valdo duhgawlna sa utna taisan ding i hih leh, ahih kei leh huai tungah vualzo ding i hih leh, huai i do ding pen, huai i do a i zawh ding pen i theih ngai ahi masa maw. Huai i do ding pen, i zawh ding pen i theih kei leh hi, huai i maituah ciang a huai pen kia dek khemna hi a, dik hi a dik lo cih kithei lo ding ahihna hi. Huaiziak ahi no nel tana, ahi thei tana hon gen sawm ka hi. Hiai valno duhgawlna sa utna in a hon tunkhop khak nawn chu bang hiam i cih leh sapte in ah gluttony a ci uh maw le. Huai chu bang duhgawlna, ahih kei leh lah, banga a limlim va duhna. Huai i taksa in ah, nek ding ahih kei a poimawh pen nei hi napi a, huai a kan a val a, eite in ah va duhna. Etsakna ding ho cik a va gen a, inn a gilvah tak a an ne thei hi napi a, khat vei nih vei ahih kei bang hiam ziak a, i va dai nau cihte khawng zaw thu tuam in a koih phot ni. Huai hi lo, a lim i muh teng, ahih kei YouTube khawng a mi mukbang a i va et teng bang lunggulh duh in, huai pen nek sawm teitei, sum nei lo pipi bang a nu le pate kiang bang a ngen teitei, huai dan a i duhgawlna mihingte a om. Ahih kei leh i taksa in a poimawh lo, teep le muam meikhu gilvahna ding le hi lo khawng, i taksa a ding a siatnate bang le gen theih tham. Ahih kei leh kuva i cihte, raza khaini, sikhar, huaite khawng le i tun kha hi, a ziak i taksa in a poimawh hia huaite. Huai lo in ah bang i ci a le, a ne lote si tuan lo veivei maw le. Huai hi na, hiaite le gen kha ahi. Huai banah sexual immorality ahi nawn a. Huai cu bang den in leng, i ka hon gen kha sim ta, ka hon hah gen nawn kei ding a. Numei khat le pasal khat kal ah thangtatna. Huai pen hi gen hi. Thangtatna i cih ciangin ah, naupang lam zawte theihsiam deuh dingin ah, i sapau thei vek ta ding i hihna hi. Pathian in ah numei le pasal a na bawlte hi nupa hi ding a, innkuan hi ding a hi a na bawl toh. Khuavel luah suak gim ding a hon bawl toh. Ahihna kiton a, mi khat, mi nih hong kiteng ciang uh a, ta hon neih theihna ding uh ahi, i bang a, i a hih ding uh poimawh hong omte, huaite pen hi, i numei le pasal khat poimawh ahi. Huaite pen hi nupa hi lo a, midang in ah hon hih ciang a, huaite pen hi genna ahi cih neng cikin ah ka hon gen zual maimai ahi ding a. Huai banah zukhamna, khamna, zudawnna leng a cih theih tham ding a. Hiai tawh kisai a i va gen sau man kei dia hi ve. Lai Siangtho ah zu ahih kei leh wine hon cih ciangin ah, hun tamzaw ahi a kham theih pen leng a gen tham a, kham theih loh leng a gen hun ah wine leng a zang ahi cih i theih ding. Maw, tuailaite in ah khenkhat bangin ah, huci khaci cia wine tengteng, ei hiai a zu hat pipi kham theihte gen dan a i sak hang, wine ahi vek gige hi lo ahi. Amah hun lai huai a kisukiak grep tuite leng wine, Lai Siangtho in wine a na gen ahi cih i theih thak leng i ci a. Zukhamnate, zumun nopnate khawng le hon tun khawm kha nawn veve ahi. Huai banah siangtho lohna bang, huai banah poimawh mahmah khat, tuailai khat i hihna, huai a lungsim i naupan a pan om tho hi mah leh, ei deih bang a thil a pai loh ciang a, nu le pa tungah, lawm le vual tungah, sinsakte tungah, ahih kei leh kuakua tungah hi ta ve, hehna. Hehna ka hon cih ciang hehna vuak hi lo in ah, bang a, uncontrol i ci ding a zaw in ah, i huai hehna hong om ciang a, huai i hehna pen kha, i bang a, khet daih lohna, mekmit lohna. Tuailai khat i hih ciang a, huai a sa duhgawlna hong om thei nawn khat, i sa utna hong om thei nawn khat cu bang, i nu le pa in bang hiam khat ei uh lo hon gen ciang bang a, heh a, huai i hehna pen kha sulang khia, i hehna bangbang a om mutna, huai bang le tun kha hi cih i theih ding. A naupang zaw deuhte bangin le maw. Huai na hi, bang a teep le muam hiam kham theihte kia hi lo ahi, hiaite khawng leng hi ahi. Hehna tawh kisai ah hi phuphu, ahih kei leh lah om phuphu pah. Huai i heh ciang a, huai hon phu tuttut pen hi, i hon phut bangbang a hi va gamtatna, huai bang leng hi sa utna khat hi ahi cih i thei ding. Huaite pen leng i mekmit ding, i koihkhiat ding te khat a na hi nawn ahi. Huai banah nopsakna sikha a panna hi nawn ei ve. Lai Siangtho in khelhna na cihcih ciat hi khol lo mai thei. Hi leleng, huai thil na hih ziak a, huai thil pen in ah nang a ding a nopsakna hon pia hi kha thei. Etsakna dia i hobby te bang ngaihtuah leu cin maw. Huaite bang leng hi i a sia i hon zat ciang, ahih kei leh huaite sikha a ei i hon pang ciang a, huaite leng hi sa utna ci khat hon hi ei. Huai a, bang hiam khat i hobby va hih ciang a, i ut mah, i hobby mah hi ei ciang a, huai i ut hihna nana cu huai na pleasure ci khat hon pia hi cu. Huai pen kia va lamen in i hih di poimawh dangte hih kha nawn lo. Huai hihna di chance hong om ciang a, biakinn kai tawh di bang hong kikalh ciang a, huai pen lunggulh zaw cih bang. Huaite khong bang le tun kha hi cih thei nawn leng i ci a. Huai banah, a banah hong om nawn khat cu bang hiam i cih leh, muh theih thil, hoih theih thil tawh kisai ah, i bang a, sum cil lohna i ci diam ah, sepna nei le i om kha ding na ka gingta. Nu le pate khutnuai a om lai, inn tuan nai lo i hihna, i muh sunsunte bang i deihdeih teng lei ban lei pah cihte khong bang leng hi sa utna ci khat a na hi ei ve. Ahih kei leh lah, sepna mu nai lo cih ciatte leng, huai i muhte, den cai gen cih kha ding a, lust of the eyes a hon cihna. Huai bang leng, huai a leng hi, i gen kha ding a, hiai a gen mah, i gen mah bang a, huai i muh teng peuh deih in, tua i deihte pen ei a ahi theih teitei nadinga, banga pan i laknate bang, nu le pa tungah i hehna, i nuakna, i vuinate bang lamci tuamtuam ah i hong hi thei. Huaite bang leng hong tun kha nawn ahi ci i theih ding maw. Huai vante in ah kipahna hon pia hi ven i neih ciang. I neih sun chauh kipahna hon pia thei chu taktak a gen a van khong. Gari hoih deuh khat nei le te le a hoih zawng om ciang nang a lui ta di. Kipak nawn tha lo te na neih tung lai te ba zut zut di. Lui ciang a, a thak kideih veve tho. Huai dan deuh a hi, huchi bang van hiam, ahih keh silh le ten hiam, hoih theih thilte ah kipahna koih a, huaite ah hi, banga mahni nopsakna kipiakna bang, huai ah sum cil het lo, a zatna di dang ngaihtuah het lo, Pathian a ding lama zatna dite ngaihtuah het lo, inn sungah ngaihtuah het lo a om phiuphiau utnate bang tuailai lungsim ah om kha thei. Phone bang, ahih keh leh iPhone bang deih sese. Maw, 16 bang hi sese, ahih keh 17 a bang bang teng om a thei khang. Huaite bang leng hi ahi ci i theih ding. Ahih kei leh, den a i na gen mah bang ahi, i muh teng peuh. Huai chu van thak i muh leh van thak deih. Ahih kei leh lah kimawlna van, ahih kei leh lah phone, ci tuamtuam ah i lawmte neihte khawng, huaite pen hi, i va deihnate bang leng hong tun khawm kha. Huai zawh ciang den a i gen mah bang a lust of the eyes ah a tuam dan a hong pai mah leh, a kibang veve tho. Huai chu bang hiam i cih leh tuailai duhgawlna in ah hon tun khawm kha, sa utna in ah pornography khawng. Ahih kei leh porn ci ciat hi lo. I mi khenkhat, ahih kei pualam mite khovelte kici dan, lek lo mahmah ta ahihna tawh kiton a, huaite bang va et utnate. Ahih kei leh Instagram khawng ah, Reels khawng ah, YouTube khawng ah, a tuamtuam Facebook e bang e muh theih tam peuh, ahih kei movie khawng leng hi thei tham. Huai kilawm lo a omte bang, huaite va et utnate. Den ciangin ah i gen sau ding a, huaite tengteng khawng hi hon tun khawm ahi ci i theih ding. Ahih kei leh lah gen dan dang a gen in ah, huai en bang hiam khat, bang a, i neih pansan a, i mel le puam le hi kha thei, i taksa pumpi le hi kha thei, i van neihte le hi kha thei, i pilnate, i siamnate le hi kha thei, i lawhcinnate le hi kha thei, i kamziak bang le hi kha thei, i hihna i dinmun, i nu le pa ziak a i neih le lamte bang le hi kha thei. Huaite pen kha display na, display na kon cih ciangin ah, bang a, i theihsiam dingin ah, flexing cih khawng, ahih kei leh lah flaunting i ci diam ah, huaite khawng bang, huai chu bang, mi in ah huai mu hen lan, hon phat le uh, ahih kei leh hon ngaisang le uh, hon ngai thupi le uh ci i deihnate maw. Ahih kei leh mi in ah huai hon mu ciangin hiai pan zaw hiai nei ei ve, en huai hon ci le uh, huai i utnate. Huai utna ziak, huai utna lungsim bang nei a, i poimawh khol loh pi khedap bang, ahih kei leh, bang a, tuailai deuhte Jordan khedap cih khawng bang hi kha thei. Ahih kei leh lah bangci tuamtuam a thei khang, huaite khawng bang hong hi kha thei. Huchi ciang ei lawmte kiangah kisial thei cih dan deuh. Ahih kei leh lah, hon gen sau zual leng numeite bang, tulai pasalte lungsim thang lo tel ta. Sia ta sia ci ni phot in ah. Huai in ah hi i taksa pumpi tungtawn a mi phat loh di bang deih khang in ah om. Huai in ah i kiceina, social media i khoih dan ah, i profile picture ah, i lim post te hong kinga di. Maw le. Khenkhat, pualam mite bang en le hang, mi tampi muh thei di om. Ka lungsim en ci ka ngaihtuah a. Hiai tu gen di hi na, unau numeite nungak deuhte khawng lim khawng check deuhdeuh ka ci sim a. Hi lele ka ki-awi kei a. Huchi a hi di hial hi leng le i bang a i town lam minte khawng kithei khal lo hi na hi. Huchi lo i muh theih tam lo tel di hi. Ken le i bang a social media khawng kikhoih tho hi ciang a. Tu malam in ah khanam sau a kon tawi ka en man diam a. Ut lo i tup hi khol kei le va muh theih lo ta hi a tu lai a. Huai dan deuh a numeite bang sexy deuhdeuh khawng maw, a singsing khawng, ahih kei leh lah, a tu bang a, a dawk tamtam khawng tulai mi ut dan e. Huai tungtawn a mi in a huai nu a ci hoih e ngi ngia. Ahih kei leh lah tulai pau kithang dan hong gen zaw na zahmawh lam dan a na la keng na. Huai nu chu nak bo e ci khawng. Pasalte kampau ve hiaite taktak a. Hiaite khawng le zahmawh kampau thang ve. Huai nu bo e ci khawng. Huai na gen lo bang ei ta maw. Ngaihtuah thak le uh ciang pasalte holimna khawng a na zang kha duam ah. Huai na gen nop om ei voi. Huai dan uh numeite in ah i taksa pumpi hoihna pen huaite tungtawn a mi bangzah hiamte ki-engsak i lawm le vualte, ahih kei leh pasal bangzah hiamte likes kideih, ahih kei leh lah a share uh kideih. Ka cih ciang a huai i limte social media tungtawn bang maw le. Hi leleh ei lak dan a pau hi ta lehang a taktak ah kiuci ngam khol lo mai thei ve. Nu le pa thei lo a, unaute thei lo, account, fake account khong zang a hih thei ei ve. Huci-in a om duam a, nawibal khong dawk le la lim kilak cih khong tulai pai dan ei ci. Maw, underpant dawk dek cih khong. Ahih kei leh lah khekol la bang, underpant la bang cih khong mi ten dan hi ta. Movie khong i et khak zualzual ciang khong mi huci khong a pai lawhlawh. A langtang ah na lungsim uah, na kampau ah, na lawmte tawh na kithuahna uh Khrih saptuam i hihna ziak ah, i paidan a dik khakna ziak ah bangtan hiam ah zumna nei sim di nei ve ua, nei di nei ve ua. Hi leleh na uh kia na om ciang un ah a om taktak diam? Ka ngaihtuah thuk ciang ah mi tamzaw gingta lo. Pasalte le tho den ah i gensate thanguaina tawh kisai upa lam deuhte an gen leng porn tawh kisai ah mi bangzah hiai ah suakta i ci diam ah hih lo in ah na om deuh aw. Hiai khanamsau ka gelh a leng hi survey kibawlna porn kici. Ahih kei leh porn ci ciah lo, lim hoih lo, ahih kei leh bangbang hiamte khong naupang na san in ah thei veve. Huai khovel in a hon tuam ta ahih ziak a, ahih kei leh lah David te hun lai dan a physical tak a mit mahmah a bangbang khong a mi va et ngai nawn lo ei ciang a, inn sungah nu le pa mitmuh a, a nunnem la paunakte na gelh mah a hoih penpen dan a om ngiungiau. Ko hun lai in ah bang, term khat a nei, tulai bang a ci deuh a mah, thermoflash kici. A pualam ah sa hi a vot hi a kithei lo. Hi leleh a sungah tawh sat ta sa leh hi kha thei, a vot ta vot leh hi kha thei. Huai dan mi bangzah i om kha dua mah maw. Huaite khong ei cu sa uhna in a hon tun khop kha. Huaite bang a, huaite a na kibual kha i om leleh suahtak thei tham ahi. Awl in ah i gen suk ding. Hi leleh i gen ut pen tak cu leh kon gen mah, hon gen tuantuan leng. Hiaite kon gen utna ziak, huaite pen kha i pukna uh tangpi hi a ka theih ziak banah hiai sa utnate tulai ah a dangte leh hi veve tho napi in ah hi. I bang a, i gen mengmeng loh lah a khovel in ah hon tuam gawp ta. I om khop ciang a cu phawk khak a om khol lo. Hi leleng ei vuak a i om ciang a hih theih khelh na di tampi, hon sut kha tho thei tampi om thei ahih ziak a hi. Ka hon gen ahi a, ka hon gen sau kha dek kha den ciang in ah i gen, i lut suk thuk ciang in ah ka hon gen ding a. Huai banah gintakna, khovel thil tawh kisai ah huaite na nopsakna hon pia dia hi cih gintaknate khong bang le hong hi suk di tampi hong om ding a. Huai banah a tawpna lam ding in ah hiai tawh kisai ah ka hon gen utna khat ka hon gen lai ding. Huai cu bang, idealizing. Ei pau in gen lehang a kizawi tawn deuh ding in a kituak khol kei lele a concept i man ding in a ka gingta idea. Hisapna, maw, hisap, ahih kei leh lah huai i muh tawh kiton a, bang a, huai ah lim hiam, mi a tak a i muh hiam, ahih kei leh lah a koikoi a bangci ci hiam a i muhte pansan a hi, huaite lungsim a a hong tham ciang a huai pansan a a ban hong om thei tampi om hi ve. Maw, masturbation cih khong na za kha ngei uh hia? Kigen ngei khol lo hi ve. Hi lele, den a i gen mah bangin ah numei hi in ah pasal hi ta leh, a tungin zaw, a bulin zaw, i lungsim ah, i ci diam ah om khol kei leh, i kim a kiangte hon zo ta hi ziak a, i theih ngei loh kua hiam khat hon gen ciang, den a i cih mah bang a, na na ciamteh lai duam ah, mihing hi in ah Pathian hon siam dan ahih ciang, i zak ciang a, i muh ciang a, huai ah hong om khat om hi ve. Huai pen a hun laitak a, den ciang i gen suk di, i thupina gen, taisan di. Amah Timothy laikhak nihna bung 2 cang 22 a na gen. Taisan di a cih pen, i taisan loh ciang a, a banban hong kipeh to a na om. Huai bangbang hi i sa utna in a hon huap kha kinawn ahi. Physical kia hi zenzen nawn lo tulai. Technology sang lo mahmah ta. AI khong bang a le, i gen sau zual le hang, bang a lim khong le uh dandan a ei hisap dan khong le bawl theih kha mai thei maw. Huai tan a tung ta diam a zaw thei khang video khong. Ahih kei leh lan, novel khong, thanghuai pipi, sim kulkul bang le kiom kha mai thei ve, lak a numeite khong bang a diak ta, ci dan deuh lam khong lunggulh. Ahih kei leh tangthu khong. Huaite tengteng hi tun kha vek ahi cih i theih ding. Hiai tawh kisai ahi a lauhuai dan i Lai Siangtho sim thei ding om napi in ah i ka hon sim kei dia. I den a i cih mah bang a Lai Siangtho namte pen hi i a poimawh lo cihna ahi zenzen lo a hi practical deuh a hon paipih sawm ka hih ziak a hi hiai dan a hon pai ka hi a. Sa-unna tawh kisai ah i pilvanna ding, i vualzawhna ding, i vualzawhna ding hiaite hi cih i theihchetna ding a ka hon gen ahi i ci khin ta. Huai mah bangin ah a no nel zaw sem in ah den a i na gen khakte bel a tangpi a thu omzia hiai na gen ut hiai hi cih ka hon gen ahi a. Tua hi a thuk zaw sem a ka hon gen uh cu a masa i gen khit khaksate sem kawm in ah teep le muam tawh kisai ah maw. I gen khit khaksa a thumal sa-unna in a hon tun khawm kha ahihna hi. Huaite hon gen nawn lo ding, hon man nawn lo ding, i hun pen hon bei ding ahihna. Teep le muam tawh kisai ah hiai leng hi valno duh gawlna sa-unna khat hi nawn ahi. Teep le muam in a huam khak bang ahi nai lo hiai a first line te khawng bang naupang cik hi lai mai thei. Huai sang a upa zawte na zan a khawng hon teep uh khu philphil ahih kei leh en movie khawng a i na et a mi hat deuhte bang i na zan a khawng hon teep tangpi uh ahih ciang huaite bang kingaisang kha hi kha mai thei. Huai ci bangin a ei hih leh mi leh huai dan hon mu di bang sa kha maw le naupang deuhte. Huci ciang huai utna hong om ei cu. Ei ka sikhar bang sing ceuhceuh uh, i ute bang a naupang deuhte hon gen leng paw dek nungak khel dek a bang a school kai dek kicei kawm khawng a, nal deuh kha sikhar khawng sing ei ka kuva khawng hai huci khawng a om ciang a hi i ngaisang lua ei kei leh hoih a na sa lua in eite bangin le huaite bang va lunggulh khak thei. Na theih ding uh ahi nai lote. Huaite hi sa-utna tuni a huci banga i om leh Jesu Khrist a vualzo kihi thei lo ding. Maw, a vual leltu a kipang kha ding huci banga i hih leh cih kha thei tak le hang. Huai hi na ahi saten le i theih ding. Huaite hi vualzo hinkhua zat zangte na ahi theih lo uh hi ahi cih. Hi tuni na ciamteh thak le hang. Teep le muam i cih ciangin a, den a i gen kha mah bangin a, a huap khakte tengteng genna hi pah. Huai banah khamtheih tawh kisai ah i mel uh ka et ciangin a khamtheih i hih ding a hiai zaw muanmawh huai cih cu a om kei a kipahhuai ka sa. Fresh hiuhiau ngen i hi a. Hiai tawh kisai va hah gen lo di om in a ka thei khol kei. Hi leleng kithang lo ta i khamtheih tam lo mahmah. A zuakna lam mah i mai a. Ahih kei leh lah singan lam kha va pai zek leu cin hu en a dak suk leh tang a na ngil giukiau te poppy cultivation ngen hi ve. Maw. Huai hihna ah i kim lah i mun in ah tam lo ta i ciang a va tot khak theih. School kaina bang a bik taka ei sung ngen khawng om kha hi leh cu ni thu tuam hi ta leh. School kai mun dang ah pualamte tawh kithuah i ciang huai ah i lawmte bang ahi tung ahi tawh kiton a lawm di bang hon deih Setan khemna bang a Setan vanzat a hong pang di uh. Hiai i hih leh maw a nop dan cih khawng an gen di uh ei ve. Ahih kei leh numeite bang ko hun lai bang an gen zual leh tuna bang khawng a diam thei kha. Arpi kici om ei ve. Maw, khenkhat ten rose hong ci. I nek leh cu i vun mam kilhkelh, kingo kilhkelh. Hun ci numei tampi puk ei ve taktak a. Ko hun lai a te. Pasalte le hi tho. Ko hun lai a kithang deuh. Hon gen zual leh nganza cih khawng, huai zawh ciang a dendrite hip cih khawng, huai zawh damdawi tang a SPRP cih khawng, number 4 te khawng cu a tangpi in a kikhoih nai lo. A sang lua dan a, etna dan society a ki-om lai. Maw, a hoih pen hi kei leh. Hi leh tu ah cu bang zu khawng hong kikham, a man hong tam ta, khamtheih lam ah a man khawng le hong kibang rual cih ziak a mi tampi kim le kiang ten ah ci bang hong hih ta uh. Ahi hong tam deuhdeuh. Huai hihna i kithuahpih khakte bang le na hih kha mai thei. WY cih khawng. Ahih kei leh a hip thawh, a dik thawh, a hal thawh, a kap thawh. Huaite khawng bang kinta khelh loh naupang pipi a kipan a na om mai. Huaite tungtawn a en le va phu kha di ve khatveite hi a naupangte bang. A phu khin le om kha mai thei. Huaite tungtawn a i muh theih, i khemna hong om theih, ci diam a sa-utnate, huaite khawng khamtheih, guihtheih kicite tengteng hi, i hoih lo, siang lo, Pathian in a deih lo ahi cih i theih ding. Maw, a naupang lam deuhte na i phut to di, den ciang hon phu to di nei ve uh a. Huai mah bang a numeite in le hi tho. I complexion hoih na hiam bang hiam cih ziak a hi, i huci bangte hi hoih lo ahi cih ka hon gen thak ding a. Huai banah sexual immorality tawh kisai ah numei pasal kal thangtatna den in ah a pulakna dan in ah i gen khin ta. Ka ngaihtuah sau ciang a hi Khrist saptuam sungah nungak tangvalte ahih kei leh lah zi le pasal kizonna, unaute kizon tuah lohna hiai ziak khawng a daw ci ka ngaihtuah ka lungkhamna. Ka gen ut pen tak na man uh hia? Huai unau khat nei leng Kei duhthusam banga, ahih kei kei lungsim gilo, utna gilo pen hihpih thei lo ding hi, hi ing a cih zek a pualamte, huci bang thei thei ding khawng zong hi diam? Tangvalte kingaihtuah un. Numeite le hi tho. Unaute tawh kingai mawk leng, ahih kei leh lah huci a om thei lo ding. A lim bang sexy deuhdeuhte khak leng, huai bang a citak luan ahih leh, a preacher pa kiang hon gen mawk leh cih khawng lauhna om sam de. Huai ziak khawng a dia na kizon tuah lo cih bang. Tuate kizong un ciang hasuan hi zenzen lo ka hi. Hun le hun nai lo a tamzaw thamte. Hi lele a tangpi a paidan kon gen un a ziak a kon gen un ahi. Unaute va nei lehang luppih thei lo ding ciang a, ci aw, pasalte hi lo maw? Pualamte hi leh cu i ut teng demand thei ding. Numeite hai hai uh e ve, hiai tawh, hiai tungtang ah pil lua na un cin. Mi i luana bang sakhau khenkhat, a pasalte uh lo deuh, a tangvalte uh kum naupang cik hi napi a na, dena kon cih mah pasalte lungsim a siat a sia i ve, tua hon ngai e bang e kicite khawng a tamzaw na theih ut taktak leh numeite. Na sapom uh en lai ve, ua taktak a gen a. Huai dan lungsim ngen e ve mi na phut tak uh, ei lakate bang cina lungsim i pua duam a zaw thei, ka theihpih kei. Huai dan hi ahihna hi, tua kon gen mah bang ahi. Unaute tawh hi leh huci thei lo ding. Huci bangte hi thei lo cih ziak khawng a, kitenna tawh kisai bang a leh kilawhsam deuh hi a. Cih bang leh ngaihtuah tham cing ahi cih thei thak lehang. Pualamte tawh i kingaih ciang i ut teng va hihpih thei maw? Ei pen siangtho masa lehang leng, Samson le numei in khempeuh kei cu a hat pen. Solomon le hi tho. Kei experience hon gen zual leng. Hiai tawh kisai ah, i thangtatna tawh kisai ah, kiphat zual, kiphat zual leng. Ken le tuak kei ve, tuak ka cih cu, hiai tawh kisai ah khemna. A taktak a numei hon zolom e ve. Siangtakin hon gen leng. Huai mah banga lungsim siangtho tak pu hi napi a, huai numei khat a mel hoih na sak ziak hiam, ahih kei leh ngaihbang na sak ziak a na it pen a na hoih khol lo mai thei. Huai na nang a lametna nei kha mai thei maw? Huai lametnate sukbucin na dia na nang zo duam? Kinang zo khol lo mai thei. Dena kon gen mah banga, i ken le hiai dan tawh kisai banga khatvei kia hi lo na tuak, a na nang zo kei ve, hon en ton mah. Hi lele taksa ah, taksa kon ci sese di. Taksa hong hih cianga maw, nuam zaw hi ve, siangtaka gen a. Kihangsan ngam hi ve. Hi lele banga taksa ah hi lo in ah, hiai physical ah hi lo in ah, hiai khovel ah hi lo in ah, a lemlem ah i ci ding a. I huai cu bang social media khawng ahih kei leh hiai internet khovel khawng ah kha puk baih a baihsam hi thei ding. Kuaman hon mu lo, kuaman hon theihpih lo. I zumna ding le bangmah om lo. Huai ahihna hi, hiai tawh kisai ah, lim tawh kisai bangah, mahni lim lak, ahih kei leh mi a bang va tuahsawn tu bangah le pangkhak theih. Huaite khawng hi, i a tangpi a, tulai khovel i buai gukna hi na ka thei a, mi malmalte ah ki-en leng tuni in ah, i phone te khawng bang kicheck sak mawkmawk ta leng, kei a tel in ah, i history a bang om dia le, i browsing history a bang om dia, ahih kei leh i apps zatte bang apps khawng a dia, internet a ka na en ceuh a, tulai a kithang deuh ei lam khawng, India khawng a le lut, lut ha, lut ta ei singtang mite na, bangci na in a mu dua, OnlyFans kici khawng maw, Instagram te va gen lo a. Za kha vek dia in gingta kei ve, a naupang pen a kipan a lian pen tan in a. Huai dan deuh khovel hi ta hi na, numeite na pasal hi ta leh thangtat theihna ding tampi na om ta. Tulai a numei le pasalte na nupa banga kithuah poisa lo kingai ahih nak uh leh huci banga om di sa uh ei. Maw, den a i cih mah banga pasalte khawng le hi tho. Midangte khawng i lunggulh khakna huai ziak khawng ahi mai mah le cu lungkham huai lo di. Min poisa nawn lo uh. Ahi di dan a koih. Huai banah taksa mahmah a kithuahna banah lim kikhakna a thu ah sapten a sexting a ci. Huaite khawng kigen ngei lo na in cin thei vek in ei ve ua. Maw. Hon phuta i cianga a nang zo lote bang le kipuk tham di. i hun pai zulzul ahihna hi tua kon gen dan a kon gen le cu i hong sawt sim mai thei na hi ka hong kin pai sim deuh ding a, video khong, image i cih hiam bang hiam te khong tungtawn a leng hi sexual immorality i cih pen hi i nasa taka om ta hi cih i gen uh ahi ding a, huai banah hukna ma, huai hukna i ci tiam a, a zahmawh danin a gen zual hi ta lehang i banga a naupang lam deuhte nuih khong cu a na za tho na dia. Mihing a mi bang liai siah Pathian hon bawl dan ahihna kiton a, a huk lo om lo ei ve. Hi lele a hun le a mun zil ngai ei, poimawh ei maw. Huai thei siam lote, huai kicontrol thei lote, huai sa un a that thei lote, huai khemna i cih thei lote, ei cu a puk a vual lelte. Huai in a long term effect tampi nei, huaite va gen man pha lo di tuni a. Nupa hih tan pha le, e chan a gen zual le hang. Zi khat nei nan, pasal khat nei nan, na pasal pen ahi kei le cin a kon gen zaw di. A za nop zaw ding in a. An khat na dek in la, na an nek ding pen mi teng sawk thangsa hi le, kua lungkim di, kua ne ut di huai. Huai ut kei le ei le huai banga kuamah sawk lo siangtho an i hih ngai cu maw. A khonung in a huai dan nang siangtho in a om in, huai dan na zi hiam na pasal hi na bang thei kei le teh, huai na na nupa kal bangci tuk in a susia dia le. Ngai a om tamzawte bang, ci bang om le a buai tampi om dia ang gingta kei. Huai dan ahihna hi, hiaite na sukkhak tampi om ta i neih tan pha. Pawl dangte bang kitenna tawh kisai a gen kai zual le hang. Kuaman poisa lo kimak kiten nawn cih khong. Zi neisa khat peuh khong, a history na theih loh khong. Va nei kha mawkmawk bang hi ta le hang. Maw, i topic cu ahi kholkhol kei na hi lele, lungsim hong lut ahihna. Pilvan huai ahi, huai ina leng unaute tawh kisai a kizontuahna poimawh dan i nasa taka hon gen kha ahihna hi, kon gen maimai ahi dia. Huai banah, Thessalonica te kon sim aw, Lai Siangtho i sim bang lua ua. Thessalonica laikhak khatna bung 4 cang 3 tawh, cang 3 a pan cang 5, bung 4. Pathian deihlam a na sianthona ding uh hiai ahi. Kingaihtawpsan unla, siangtho le zahtak huai in nomau zi ciat kem un. Pathian thei lo Gentile-te banga huk lamsanga ut loin, huai lam thu ah zaw kuamah takhialin a unau tungah thil hoih lo hih kei hen. Topa huchibang thilhihte tengteng phulapa ahih ziakin kon hilhkhawl un, kon theisak khinta uh hi. Pathian in siang lo dingin a hon sam kei a, siangtho dingin a hon sam zaw hi. Hiai tan kon sim mai a. Hiai ah hih huhna tawh kisai, siangtho lohna tawh kisai nasa takin a hon gen. Huai na hi, hiai huhna tawh kisai ah gen sau le hang. Gay, lesbian kici khong bang leng, sa utna, tuailai duhgawlna te le ka tel kha hi. A dik lo, a siang lo sa hi ci i theihsa danin a koih le hang. Pasal in a zi ding, a koppih ding, a ngaih ding cu kua? Numei. Numei in a kua? Pasal. Ci lo pualam him in kha siang lo ahi ci i theih ding maw? Huai banah dena i gen khak ciau hehna tawh kisai ah tam kon gen kei ding a nawn in a, Paunakte i phen zual a. Paunakte bung 29, cang 11. Paunakte bung 29, cang 11. Kon sim dia, huai zawh ciangin a dangte cin a taisan mai ta diu. Paunakte bung 29, cang 11. Mihai in a hehna tengteng a gen a, himah le mipil in a genkhia kei a, a khem dah hi. Dena i cih mah bang sa utna tuailai hun a hong om thei nawn khat cu hehna, pulakna. I hehnate bang genkhia zungzung, salkhia phuphu, kua tung hiam, kua tung lo hiam, zahtak huai hiam, zahtak huai lo hiam, ei kei le, huci bangte khen lo. I heh le cu khut kuan disa mansa. Ahih kei leh lah i kamah pawt disa mansa. Huaite tengteng leng hi tuailai duhgawlna, sa utnate le ka tel kha hi ci i thei ding. Huai i hehna pen kha en kingainiam taka khem dai a, koihkhiat pen hi vuallelhna, ngaihna hun nei ve tuailai hun. Maw, huai ahihna hi huci bang hun cianga, hiai hehna tawh kisai ah i pilvan poimawh ahi cih i gen ding a, ci lo, helna lungsim bang leng, hel utna bang leng a i tham ding a. Huai banah dena i na gen khak porn tawh kisai bang a leng, porn etna tawh kisai maw, a lim ah hi na bang ah hi ta leh huaite khawng leng hi tham ahi cih gensa hi na kon bang khat ding a, i cangte lah i lutsuk i ci diam a i et ciangin ah Timothy pen gen ka hi, i thupi. Huai ah a hon gen cu Paul in ah a na gente lak a poimawh mahmah cu do un, ahih kei leh lah sual un a ci kei a, taisan un ci hi. Hiai kha poimawh hi cu. Khemna kici na peuh kha i maituah dan kibang lo. A do a do ci le om tham mah. A pan a pan ci dingkip tinten di le om tham. Hi leh leh a taisan di le om hi cu. Maw, i taisan di le om. Huai taisan pen kha vuallelhna a na hi gige lo ahi. Timothy laikhak nihna a hon gen mah bangin ahi, hiai duhgawlna tawh kisai ah i vualzawh nading ahi a bul kipatna pen cu bang a leh, bangtan a ka hate aw, ka na pang aw leh ci a dinna hi lo ei ve. Maw? Huai nun hon i cih vial an khempuk zo na hiam aw, ahih kei leh khelhna va maingalna ci a zat di hi lo ei cu hiai sa uhna pen. Paunakte den ciah i sim kha mai deuh aw. I mei-am kuan a puanna i cihna a tun thei dia a na cih mah bang a, taikhiat pen kha sa uhna, tuailai duhgawlna a sa uhna taikhiat pen kha a lampi masa a na hi ei ve. Maw, i sim thak aw mai in ah, valno duhgawlna tawh kisai a a lampi masa penpen, i vualzawh nading a masa penpen cu bang hiam i cih leh taisanna hi. Timothy laikhak nihna bung 2 cang 22. Himahleh valno duhgawlnate taisan inla, maw le, taisan di, huai i taisan zawh ciangah ei pen hi, huai i taisansate, i taisan khit ciangah lungmuang taka din di le hi lo, i hih di le a na om lai, huaite gen to ding hi. Hi leleng a masa hih di cu bang a leh i taikhiatsan ding ahi cih a masa i gen ut ahi ding a. Ecclesiastes kon sim a. Ecclesiastes bung 11 cang 9 tawh cang 10. Bung 11 cang 9 cang 10. Aw tangval, na tuailai-in kipak in, na tuailai nite ah na lungtang in hon kipaksak hen. Na lungtang lampite ah le na mitte muhin om in. Himahleh hiai thilte tengteng ziakin Pathian in nang vaihawmna hon pi ding ahi cih thei in, a ci a. Tuailai hihna, i tha hat, i sisan hat lai, i lungsim hat lai hihna hi, nopsakna ci tuamtuam i ut lai, i theih ut lai, hiai bangci dan a daw, huci bang, khaci bangte bangci dan a daw ci a, i va bang khat ut lai hun ahihna hi. Hiai Ecclesiastes in a hon gen cu bang, huaite ah nopsakna Pathian in Lai Siangtho hon phalsak tan ah nuamsak di zaw hi tham mah. Hi leleng nuamsak kawmkawm mah den a i gen mah bang a hi, huai thilte pen i thilhihte tungtawn ah hi vaihawm khum a om ding hi ci. Hiai Ecclesiastes in a hon gen ahi a. Huai banah i thupi i lut taktak mai in ah tua i gen ut pen, khat ko, Lai Siangtho kon phen lai dia. Hebrew bung 4, Hebrew bung 4 cang 13. Huaiziakin thilsiam amah mitmuh a lang lo himhim a om kei, i tancin tutna ding pa mitmuh ah bangkim vuaktang le kihongsa ahi, a ci a. Korin laikhak nihna khawng, kilakna khawng a le, hiai tawh kizawi tawn in ah, a na gen a. Huai kon gen, tua kon gen ut masak pen tak cu, den a i na gensate ngaihtuah thak kawm in ah, na nu na pa'n hon theihpih kha khol kei hia? Preacher te'n ka hon theihpih kei uh hia? Na sanggamnu, na sanggampa'n hon theihpih kei hia? Bangmah kisel gawm lo ding hi. Den ciang na thilhihte uh, thanghuaina, ahih kei leh lah, lamci tuamtuam ah i gente ah, huaite ah a na thuk tum bang ahih khak leh, ahih kei leh huaite na cing mi hi leh, huaite hi, ni tawp ni ciang mi teng mai ah hi pulak a om ding hi cih i theih ding. Huai hun ding ngaihtuah zual le hang maw, ka hon cial uh ta. Huai hun ding ngaihtuah zual ding tun ah, tuni in ah. Heng paikhawmte in ah, tuailaite in ah, kei tel in ah, i thilhihte kuaman hon theihpih loh, i hih Pathian deih loh dan ah i hihte, tun ah, hia khat khat hong pai a, projector hong kikap khia ding hi ta leh. Maisan lo a tu phiuphiau ngam ding mi bangzah i om dia? Maw, zum het lo ding mi bangzah i om dia? Den ciang i maban huai ahi cih thei thak in ah, i tuailai hun hi hoih tak in ah, i zang in ah, Khrist a vualzawhna hinkhua zang ding in ah, i kicial thak ahi ding a. A ban ah i paisuk ding a, hiai thupiak tawh kisai ah vualzawhna i tan theih nading ah i hih masak ding, taisan ding ahih dan. Taisan ding i cih ciangin ah, den ciang ka tai ding cih hi lo. Ahih kei leh zing ciangin ah cih hi lo. A hun tawh kiton a taikhiatna ahi ve a gen. Maw. Etsakna dia hiai ah, bang a, mi khat bang in ah, hiamhei bang tawh hong lut dek hi ta leh, huai i muh tawh kiton a taina. Huai hong lut dek pan, a tha bangci tuk a hoih a de aw, ahih kei leh la kua a kung fu siam hia, bang a ka zo de aw cihte hisap hi lo a. Ei, lauhuai om ei, taina, huai na gen ei cu. Pangna hi lo. Maw, huai pen ahi cih i thei thak lehang i ci a. Genesis bung 9 cang 10, bung 9 ka ci, bung 39 cang 12 i et leh Joseph in ah hiai pansan mah na suakta hi ve. Tuailai duhgawhna sa utna maw. Genesis bung 39 cang 12 ah. Bang a leh Joseph in ah na hih David ngaihtuah leu cin. David in ah, ana taisan lo in cin, puk deuhdeuh, puk deuhdeuh e ve, va gen man lo di. Bung 39 cang 12 kon sim a. Huci-in aman hon luppih in ci-in a puansilh in ana man a, aman a puansilh a khut in a nusia in a tai, a nusia in a taikhia hi. Maw le Joseph hih bang a leh taikhia hi cu. Pi aw khawl dih e. Huci zezen hiam, bang hiam cihte le ci lo. A puansilh lai na san le va tawm lo. Maw. Luppih tan hial zaw hi dah hen la cih le hi tuan lo. Awl in ah ka pu mitmei veng deuh dia cih le hi tuan lo. Pathian deih lo ahi cih thei in cin. E, om sawh leng dik kei e, ka dinna mun kip nawn kei ci a. Taikhia hi cu huai a suahtakna mu ahi. Huai mah bang a Paul in ah Timothy kiang a hasot cu tuailai duhgawlnate cu bang na taisan ding. Na hatna bangtan hiam teh in cih le hi lo. Taikhiatsan a tai a tai ding hi mai. Den a i gente hisap leu cin. Huai i gen khitsate i maithuah khak hun ciang a taikhiatsan ding, nungheisan ding. Numei kilawm lo tak a kici i va muh leh huai ah, bang den a i cih mah bang a sa utna hon tawh tho ding mah ahi cu. Angbak le lawh khat in hong om leh huai ah bangtan hiam mu ta, i muh hun lo pen kimu ut de ve taktak a siang tak a gen a. A koih a kimu thei kha ding, dingdel a ngaih leh leh dingdel. Cio. A nuai lam a pan hah a ngaih leh leh hah. Huai dia i lungsim hong om ni ve taktak a. Ciamnuih bang na in cin maw. I taikhiat loh ciang a. David le huai mah ei cu. Ngaihtuah leu cin. Taikhia lo in cin. Huai numei kisilnu en en. A et ciang a bang. A ban teng hong om. Gemsau ngai lo. Maw. Huai mah bang, hih a masai theih ding taikhiatna hi cih thei lehang i ci a, Joseph a kipan a i zil lai i lak theih, ei kei le etsakna i muh theih ahi a. Huai banah den a i gen mah bang a hih taikhiatna kici in kha, i bang a, i sappau in gen lehang, no negotiation ahi cu. Maw, bangci leh Lai Siangtho tawh kituak zaw deuh in a ka hih thei de aw, ci a ngaihtuah ding le hi lo. Hiai val lo duhgawlnate. Ka heh ciang ka nu le pa tungah, bangci in ah, a zahhuai deuh in ah ka dawng thei deuh cih dante le hi tuan lo. Ahih kei leh lah, ka ut bangbang a om theihna ding a ngaihtuah hiam bang hiamte de hi lo. Kingai niam tak a taikhiatsan ding hi mai. Maw, Lai Siangtho mi pen zah a. Paunakte ah kon en dia, i mun khat kon sim deh. Bung 14 cang 9. Bung 14 cang 9. Mihai in khelhna a ciamnuih bawl a, himahleh mi tangte lakah hoih deihna a om hi. Maw le, mihai in khelhna ciamnuih bawl ci. Hiai valno duhgawlna sa unate kha i ciamnuih bawl ding zenzen lo. Serious lo petmah hi e ci thei. Serious lua hong kilang khol lo mai thei ve a bul tunga. Hi lele huai in a taikhiatsan kei leh a ban hon nei ding ahi ci. Ia, thei thak nawn leng i ci a. Huai i taikhiatsan zawh tawh kiton ahi nawn ding bang. Huai i taikhiatsan sa pen Lot zi banga nung heihei ding le hi lo hi. Maw. Huai pen taikhiatsan na hi nga. Ci a i lungsim a i ngaihtuah tuah hiam bang hiam leh va kizuan nawn ding. Va zuan nawn ding hi lo, i taikhiatsan pen tawh hoih taka hi, Covid lai dan a hi social distancing kha maintain gige ding. Huai ve a lampi khat hi nawn maw. I distance pen kha et gige ding. Huai pen kha i damna ding, i suahtakna ding, i vualzawhna ding thuguk khat hi nawn ahi ci. I thei thak lehang i ci a. Huai in cu bang mun le mualte bang hi kha thei. Maw, valno duhgawlna tawh kisai ah, mun le mual ah omna tawh kisai ah, concert na khawng bang, ahih kei leh lah bangbang e, ahih kei leh mihingte i lawm le vualte mahmah bang, ahih kei leh lah social media ah apps tuamtuamte bang, huaite nang hon supuk tua hi leh huaite na taisan a, huaite a kipan a na distance na bawl ngai ci. Den a, zingkal a i zak mah bang a, tomkha suk om in va sawk ponponte hi lo ahi. Maw, huai banah a dang tampi om mah leh ka gen ut pen tak cu hiai teng tun khawm khat hiai ka gim tak. Bang peuh huai sa utna trigger thei dia na theihte a kipan a na ki distance. Huai pen khat vualzawhna thuguk khat hi nawn ahi ci. Hiai taikhiatsan ding cih na a gen nop hi na i thei ahi. Matthai bung 5 cang 29 en lehang bang a le na gen Jesu Khrist i khut i khe i mitte maw le hon supuk ding ahih leh koih khiat ding. Khe ba hiam, khut ba hiam, mit tawh hiam a meidil i lut pen, meidil ci, vangam i lut pen hoih zaw tham ahi na ci. Huai mah bang a huaite kha i chan ngam ding hong om ding, i chan ding hong om ding, i mansuah ding hong om ding, i nopsakna i piakkhiat ding hong om ding maw. Huaite hi i hih ngam ngai ahi ci i thei thak nawn lehang i ci a. Huai banah kon gen suk zotzot lai ding a, zo i zawh sawm tenten ding a. A banah i taikhiatsan zawh ciangah i hih nawn ding khat cu bang a cang mahmah in a hon gen pen kia cawh i en mai dia, mundangte va sawk lo in a Timothy ah i cangah en nawn lehang. Timothy laikhak nihna i mutsuak sim ta uh hia leh ding zual uh aw. Ding un lan kizia zual uh. Ai zawh a ut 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 suk leng pah ding. Kizia zote tu un lan. Hiai lamah na lungsim hon pia nawn un lan. Timothy laikhak nihna bung 2 cang 22 i cang tel. Himahleh valno duhgawlnate taisan inla, lungtang siangtho a Topa lo peuhmahte lakah, Topa lo peuhmahte lakah diktatna, ginna, itna le lametna delh in. Taikhiatsan kawmah i delh ding a om lai maw le. Hiai pansan in a ka hon gen ding a, dangte va sawk nawn lo in a, Efesa te e bang e te khawng le i va phen nawn se kei ding a, dah in a, den sa tawpna lamah thukhitna dan in a ka hon gen thawh ding a. A masa a i theih ding cu a hon gen i delh ding bang diktatna, huai cu hinkhua dik zop mah bang a, mi diktat ahih mah bang a en le i delh ding, huai taikhiatsan tawh kiton a ei pen a hawm a om lo a, huai dawimatpa mah bang a a hawm a na om nawn mai mah lo a, huai ah a hon luah theih nawn loh nading a, huai ah i piakkhiat pen, i koihkhiat pen, i taisansa mun i ot pen kha a luah dimtu ding a hoih zaw i lak lut ngai ci maw. Huai a space a awng pen kha i occupy sak ding bang hiam i cih leh, bang dang hi lo in ahi, huai diktatna omdan tawh kisai ah Pathian thu a kitahlutna maw. Gen dan dang ah, Sam ah kon sim, Nasepte bung 10 kon sim zual leh, huai zawh ciangin ah Sam, Nasepte bung 10 cang 35, Nasepte bung 10 cang 35. Himahleh nam cih lakah kuapeuh amah kihtak dan siam a, diktak a gamta peuhmah a pahtak mi ahi nak uh hi. Pathian in a pahtakte cu bang mi diktakte ahi cih hiai ah i muh theih ahi a. Huai mah tawh, huai mah bang a, hiai ah i gen ut cu, huai ah mi diktat i hih a, Pathian pahtak i hih tawh kiton ahi. Huai i taikhiatsansa a, huai diktatna en, ei lungsim ah a mun awng pen ah i kuah, i koih ciang ahi, Pathian tawh kizopna ding a, step khat ah kinai zaw nawn hong hi thei ahi. Huai mah bangin ah Sam ah, ka hon en ding a, ka hon phen ding a, Sam 119, cang 172. Sam 119, cang 172, 172. Ka lei in na thu a gen ding a, na thupiak tengteng diktatna ahih ziakin. Maw, diktatna hiai hon cih bang a leh na thupiak, Pathian thu pen a i om ciang a, huai pen kha diktatna hi ci. Ei mihing lampang a bang hiam pen i ngaihtuahte, Lai Siangtho tawh kituak kha leh om kha mah inteh diktatna i sim. Huaite pen hi masa lo a, Pathian thu a omna hi diktatna. Maw, huai pen hi ei a om ding cih ka hon gen ut a. Huai banah i delh nawn ding cu ginna delh in, a na ci. Maw le tena, conductor ten le Lai Siangtho hon sim khin ta, huaite hon sim nawn lo ding. Ginna i delh ding. Huai cu gen dan a gen a gen lehang Pathian muan ding. Maw, Hebrew bung 11 ah i et leh bang a leh, Hebrew bung 11 cang 6 ah. Hiai pen kon sim maw, hiai tawh kisai ah. Hebrew bung 16, bung 16 ka ci a, bung 11 cang 6. Hebrew bung 11 cang 6. Himahleh ginna loin amah pahtak lam mi hih bawl ahi kei, Pathian kiangah hong pai-in amah a om cih le a zong mite lawhcingsakpa ahi cih gin ding ahi. Pathian ginna tawh kisai ah a hon genna mah bang ahi, ginna lo a Pathian pahtak lam mi hih bawl hi lo ahi. Huai ahihna hi, huai i taisansa pen thil hoih lua hi tham mah leh i mai a, i maikuah ding, bang a ei a om ding, i lak lut ding cu ginna pen hi nawn ahi cih i muh theih ahi a. Huai banah i delh nawn ding itna ahi. Pathian a kinga, Pathian a i lungputte kinga i itna pen ei mimal lungsim deihna pen hi ta lo a, huai Pathian itna ziak a hong om thei thil tampite ahi, ahi nawn ahi. Korin laikhak khatna bung 13 ah itna tawh kisai ah i muh theih a om a, chang 4 tawh chang 7 huai kon sim ding a. Korin laikhak nihna lo deuh, laikhak khatna bung 15, bung 13, chang 4 le chang 4 pan chang 7. Itna in a dawh zo a, migi a, itna in a haza kei a, a kisa thei sam kei hi. Itna a kiuangsak kei a, a huham sam kei. Itna in amah thu lo thu a sa lo kei a, amah ang sungah khual sam kei. A heh baih kei a, hehsa in a om den sam kei hi. Itna in gilo a kipahpih kei a, a dik a kipahpih zaw hi. Itna in bangkim a thuak teitei a, bangkim a gingta a, bangkim a lamen a, bangkim a thuak khia zel hi. Maw le, itna taktak Lai Siangtho gen bang i neih leh, Pathian itna i neih leh hi, huai taisansate pen ah lunghei utna om nawn lo ding. Huai Pathian mah i lungsim i ngak a, zingkal a i na zakta mah bang hi, Jesu Khrist i et gige leh hi, huai in ah eite hi hon panpih a, huai tungtawn ah hi vualzawhna Pathian itna ziak a kinei thei ahi. Jesu Khrist itna ziak a, aman hon it masak ziak a eite'n it thei i hih man a. Huchi lo, ci-in ah kon taisan dia. A ban ah, hiai i zuih ding tawh kisaite hi, a khitna lam dingin ah bang hiam i gen ut nawn i cih leh bang dang hi lo in ah hi, Sam 119 en nawn lehang. Tua hiai ah i gensate mankhawm vek dingin ah Sam 119 chang 9-na kon sim a. Sam 119 chang 9-na. Valno in bangci na hia omdan ahi siangtho ding, na thu bang zel a omdan venghoih in. 11-na bang leng i et leh, huchi lo chang 1 a pan i en suk lehang leng tampi muh theih, thu hoih la hoih a om a. Na tungah thil ka hih khel loh nadingin na thu tuh ka lungtangah ka kem hi, hon ci nawn ei chu chang 11 a leh maw. Huai mah banga Paunakte, taisan mai ni. I delh ding, i delh kawmkawm a i hih ding bangzah hiam kon gen ut lai chu, bang hiam i cih leh, huai i taisan tawh kiton a ei a om ding, a om banah, huai kawmkawm a ei vuak a, huai vualzawhna, Jesu Khrist a om vualzawhna, vualzawhna pen kha i delhna, ahih kei leh huai vualzawhna hinkhua i zatna hi ei vuak a tai loh ding, ei vuak a din loh ding maw. Ka gen omzia tak chu bang hiam i cih leh, bang, i chang a na gen mah banga, mundangte va sim nawn dah ding a, hiai i chang mah en lehang. A hon gen khat chu Timothy laikhak nihna bung 2 chang 22 ah, hon gen chet dek a cih leh ka mangngilh ngen nuk sia. Himahleh valno duhngawhnate taisan in ah lungtang siangtho a Topa lo peuhmahte lakah ci sese ve maw le. Huai mah banga ei kia tai lo a, Pathian lau, ahih kei leh mi diktat khat tawh hi kithuah a i taikhop ding ahi. Huai omzia tak chu Paunakte khawng ngen leh mipil tawh ton in, huchiin a na pil ding cih bang. Ahih kei leh lah, lawm gilo in a omdan, lawm gilo in, ahih kei lawm hoih lo in a omdan hoihte ahi gawpnak a cih mah bang ahi. Huaite theisiam kawm ahi, lawm hoih, ahih kei leh lah Khristian ah, Khristian hoih khat tawh i taikhop leh hi, huai in a nasa taka hon panpih thei ahi. Bangci in ah, Paunakte, Ecclesiastes i zaw hiam? A na gen chu khat sangin a nih a hoih zaw a ci a. Bangziak, khat puk leh khat in a phong thei ding. Khat vuak hi leh puk leh a phong ding om lo ding. A na cih mah bang ahi, practical taka i gen theih chu bang a leh lawm polhna tawh kisai ah, unaute mah tawh kithuah tettet a, i haksatnate mi tengteng kiangah gen theih i khol kei mah leh, huai ah muantak maw, Paunakte khawng i et leh lawm hoih a poimawh dan nasa takin a na gen a. Huai mah bang ahi, lawm hoih i neih poimawh ahi unaute lakah. Huai lawm hoih i neihna pen, i neihpa tungtawn ahi, i puk ni, i bah ni hun a leng, huai ah i bah nite a kipan, i bahnate a kipan ahi, i kithat, kitungding tuah thei ding ahi, i pangkhawm ahi, i pangkhawm in a om thei leng hi, huai hi step hoih mahmah khat ding in a ka gingta a. Huai banah, a tunkhawm dingin a i ci ding a, tua i gensate practical taka i apply theihna dingin a bang hiam i cih leh, word khat khat khawngin a hon gen leng. Huai chu bang dang hi lo a, vualzawhna pen hi i neih theihna ding a, i lungsimte, i mitte pen hi i ven hoih ngai ahi. Maw, huai banah i digital life, huai chu social media te bangbangte i khoihna pen hi i control ngai ve. Taktak a maw, ut dandan a va khoih ci hi lo ahi. Va simmawh hiam, va ciamnuih bawl thil, va ciamnuih bawl thil, theih thil hi lo ahi cih ka hon gen ut nawn ahi a. Huai zawh ciang a i hun awlte i zatna i pilvang ding. Hun awl i hauh lua leh leh buaihuai ahi. Lai i sim loh hun ciang a, i kei sep le bawl i hih loh hun ciang hiam bang hiam ciang a hi, i hih ding cu bang hiam i cih leh Pathian thu tawh kizawi tawn deuh a, omdan gamtat dante, huai cu lasak bang maw, ahih kei leh la kizil cih khawng, ahih kei leh Bible sim cihte khawng, unaute tawh kithuah a Pathian thu sut khawm, kikup khawm cihte khawng kha, huaite hi hoih mahmah dingin a i gingta a. Huai banah Johan laikhak khatna kon gen ut nawn cu bang hiam i cih leh, i puk hunah, i bah hunah, i lawhsak hunah leng lungkiat loh ding. Zingkal a leh kizata maw le, 1000 vei i lawhsak leh leng, ahih kei leh lah tum zel, puk zel i hih leh leng lungkia lo a pan thak ding. Johan laikhak khatna i cihna hon gen a, Johan laikhak khatna bung 1 cang 9 ah, i khelhnate thupha i tawi leh i khelhnate ngaidam ding leh i diktat lohna tengteng silsiang dingin amah a muanhuai in a diktat hi. Tuni-in ah den a i gensa tengteng ah valno duhgawlna, sa-unna a buai kha i om hia? Ahih kei leh lah a tang kha i om hia? Tuni a hiah i muh mah bang a Pathian in ah kisik a, amah kiang i zon leh hon ngaidam ding ahi. Jesu Khrist tungtawn a vualzawlna om ahi cih i thei thei leng i ci a. A thutawpna lam dingin ah, ka bangzah hiam ka hon gen ut lai a, i theme ah cangtel khat a tel, huai cu bang, a tawpna pen a conclusion dan a ka hon gen ut cu, tua i gente tengteng pen kha ka hon gen masak a ziak cu bang dang hi lo, i gensa mah bang a, valno duhgawlna, sa-unate bang hi hiam, huai i vualzawh khum dingte bang hi hiam cih i gen masa i hi a, huai ah i vualzawh nading a i taisan poimawh ahi i ci ta a. Huai i taisan kawmkawm a, en i neih dingte i gen ta a. Huaite kha ei hatna vuak a i hih ding hi lo ahi maw. I hih nading, ahih kei leh lah, i hih ding dan pen kha Jesu Khrist itna ziak a i hih ding. Paul in ah Khrist itna in a hon sawl teitei ahi a cih mah bang a. Huai hun haksa ah i kidek zawh loh hun ciang leh i pan tenten nading cu bang, Jesu Khrist itna pen amah i et gige ding. Huci lo a kha kilawhsam ding. Jesu Khrist pen kha hong kumsuk a na lungtang ah dawhzawhna lungtang, thuak theihna lungtang, kidek zawhna lungtang hon koih lo ding ahi. Hi leleng i cih mah bang a, a thute ah lungtang ah amah thute koih a, ahih kei leh Jesu Khrist ngaihtuah a, Pathian itnate ngaihtuah thak a, huaite pen i hinkhua thununtu a hong hi a, i lungsim thununtu a hong hih ciang a, huai Khrist itna tungtawn a hi, hiaite tungtawn a, hiaite tungah kivualzo thei pan ding hi ahi cih i thei ding maw. Huai a lampi dingte bang den a i na gensate hi ahi. Hon leh pai daih ka hi na, man siam duam ah. Philippi bung 4, den a ka hon gen, Philippi bung 4, i cang, i theme uh a i cangtel uh khatvei ka hon sim thak ding, zing ciang a ding a leng i homework uh. Bung 4, cang 13. A hon hih hatpa Khrist ah thil tengteng ka hih thei hi. Maw le, huai Jesu Khrist itnate thuk semsem a i theih ciang a, Pathian itnate thuk semsem a i theih ciang a, bangci na i thei thei dia le, hiai thute mah, a thute mah om ahi. Zawhna hiai mah om. Jesu Khrist in a na koihsa hi. Maw, nidang lai dan a thil hih theihna lamdang tak tawh hon panpih nawn lo ding. Hiai thute mah pansan ahi. Jesu Khrist in leng a vualzawhna hiai thute mah ahi. Jesu Khrist khem a om mah bang a eite leng tuni a sa-utna, mit-utna le khovel thupinate a khem a ki-om gige ahi. Huai Jesu Khrist a na mual, Jesu Khrist in a na zo a, Adam le Evi le huai bok mai cu khem a na om na, a na vual lel ua. Tuni in a eite, huai ah tuailaite vualzo dingin a Jesu Khrist mah cial in a amah tawh pangkhawm lehang cih i gen ahi ding a, Lai Siangtho sim dit cu kuamah om lai na a, i hun pen hi hong bei di a kisa ta ahihna hi, a kan a val a va zat theih loh bilbel cih hi kei mah leh, hiai tan khawng in a ka hon nusia ding a, hi leleng a tawpna pen a, a tawpna pen dingin a Lai Siangtho mun khat ka hon sim a. Thessalonika pen ka hon sim di, a thukhitna dan in a hong gen beh nawn lo in a. Thessalonika laikhak khatna bung 5, bung 1, bung 5, cang 23. Huci-in lemna Pathian ngei-in no hon hih siangtho sipsip hen. Na kha uh le na lungsim uh le na pumpi uh i Topa Jesu Khrist hong pai ciangin gensiat bei-in humbitin omsuak sipsip hen. Tuni-in ah hiai hi thei dingin ah tuailaite i kicial a, huai i hih theih nadinga hih hatna Jesu Khrist ah om ahi, amah kiangah om ahi, hiai Lai Siangtho thute tungtawn a muh theih ahi cih i gen hi.